140 Leit, déi mir pro Dag zerwéieren, kann et schonn zimmlech enk ginn, an dat zemools elo wärend de Corona-Zäiten. Elo steet och nach gläich de Wanter virun der Dier. Dofir wollte mir onse Clienten gären eng Terrass ubidden, déi gehëtzt an iwwerdeckt ass. Dofir ënnerstëtzt och Dir eise Projet mat engem klengen Don un d'Stëmm vun der Strooss. D'lescht Joer wou mer kee Corona haten, do hate mer Aktivitéite gemeet wéi elo Kino, Grillen a Spillnomëtteger. An ech wär frou wa mer eng Terrass hätte mat Heizung, wou d'Leit sech kënnen ophalen a schwätzen a wou se kënnen och eng Zigarett fëmmen oder esou. Ech ënnerstëtzen d'Stëmm vun der Strooss, well ech fannen, dat och am Wanter hir Clienten sollen eng geheizten an iwwerdeckten Terrass hunn. An dir?